Setiap jiwa penjajah nyan jih hana peureulée dia selesaikan hukum manusia atau hukum Allah, peulom awaknyan hana dihukum hukum Allah, awaknyan kan hukum sekuler kan. Nyoe hana trok pham. Saban na deuh uroe nyoe kalimat bak Teungku Pancasila. Ha, tanyoe hana taseubut-seubut ulama. Sabab ulama hana kerja saban ngon penjajah. Hana kerja saban ngon bangsa blah di laôt ni. Ha. Ipeugah uroe nyoe, ha, hanjeuet lawan-lawan pemerintah nyan. Hibah keuh, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, pokoknya hanjeuet mandum. Pane iteupeue jeuet ngon hanjeuet, karena memang hana ipeurunoe di bak ijak beuet ngon bak ijak sikula. Hana lé, ka ata gob mandum. Kalau kita peugah bunoe, hana lé tujuan jih, ijak beuet nyan hana deuh putra oriented jih. Oriented jih hana na bék lawan Pancasila. Asai beujeuet sembayang, turi keutauhidan bacut, beujeuet, peue kheun meuhadas, peue kheun meusuci, ka tateupeue hadas ubeut, hadas rayeuk, huköm Islam cut ka jeuet. Peukara negara Islam nyan han bék peugah-peugah lé. Nyan teuk itudoh makar geutanyoe. Itu dayah-dayah teuk, meupéng hai bin teuk. Nyan teungku-teungku takot meurana, uroe nyoe teungku kan ka seunang, peue kheun dosen-dosen ka seunang, ka ék moto mewah, neupeue mewah. Cara seumiké lamiet memang lagée nyan jih, hana risiko jih lamiet. Lamiet jih hantom pike pakriban cara bayeue listrik dalam rumoh. Hana payah seumiké pakriban mita breueh. Hana payah seumiké pakriban mita minyeuk moto, meunyoe na moto, atau meupok moto, payah peugét moto. Hana jih, bayeue pajak moto, bayeue nyoe, bayeue hana. Di lamiet jih cara seumiké, dapu beugleh, WC beugleh, keurimeh beuleu. Nyan uroe nyoe ka na bak lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe Aceh nyan. Cara seumiké keurimeh beuleu. Imeudoa nyan beubék pajoh bu ilée, ureuëng po rumoh ataupun nyoe pajoh bu bék habéh pajoh udeueng nyan, beutinggai keu jih meulhée boh. Nyoe cara seumiké lamiet. Man kaya goe bang, lamiet-lamiet nyan, cit dipeukaya jih. Hanya seubatas kaya keudroe, tapi hana jipeukaya keu ureuëng laén. Dan diawasi kaya jih, takot bék le that kaya, takot ilawan majikan jih. Ha, hai peucarông jih. Ha, jadi cara didoktrin jih melalui Lemhanas meunoe, Lemhanas bang nah. Ha, lem, hambui. Jadi, ureuëng-ureuëng kai peutamong lam Lemhanas nyan, cara dipeurunoe ya dipeurunoe nyan lah peue kheun nyan, dalam Lembaga Pertahanan Nasional sipa-i nyan. Dipeurunoe cara seumiké sipa-i. Untuk cara ipeuék bacut. Kiban cara ipeuék? Nyoe bapak-bapak, ibu-ibu, nyan meunyoe ipeurunoe bak nyan. Nyan ka tateupeue dah nyoe ipeurunoe nyan. Peue kheun? Dari Sabang sampai Merauke, bapak-bapak di sini di Lembaga Pertahanan Nasional Indonesia ini, Lemhanas, ureuëng-ureuëng nyang ka ilée mutak, nyang mutak bui. Ipeuék bacut. Negeri ini di tangan bapak-bapak. Pecah atau tidaknya pecah, kuat atau tidak kuatnya negara Republik Indonesia ini, NKRI harga mati adalah di tangan bapak. Bapak menjadi raja-raja kecil di daerah. Harus mempertahankan ini. Gaji bapak luar biasa, kebutuhan bapak, kemewahan bapak. Bapak-bapak meuguek tadi. Nyan diwoe gampông, mai sakét hana teumé jak kalon. Payah jak peugah ikheun TOT, training of the trainer lom. Dipeungeut ureuëng laén lom, karena jih ka ipeungeut lé Jawa deh di Lemhanas nyan. Utak jih nyang ka irah dan dicuci nyan. Brainwash kan. Jak peungeut ureuëng ngaji Aceh lom. Nyang Medan jak peungeut ureuëng Medan, seluruh lagée nyan ipeugah. Nyoe geukheun bagian daripada strategi doktrinisasi geukheun. Jadi menyangkut dengan persoalan perjuangan Aceh na ureuëng hana seunang, nyan hana trok iéleumé, payah tabi iéleumé, Teungku Abu di Kula. Ketika jih ka diteupeue kepentingan Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi, nyan ka muphom. Tapi meunyoe dipike kepentingan pribadi lebih gét daripada kepentingan nasional, nyan hana muphom perjuangan. Meunan cit lagée awak sipa-i. Awak sipa-i peutamong lé bak sikula Lemhanas nyan, dirah utak lé. Nyan peu keuh beukah mantan peujuang GAM nyan, nyang ka di menyerah, nyan dirah utak lé. DPR 3 buleuen, jak u Jakarta tadi. Teungoh jak sikula nyan, teungoh idik-idik nyan, nyang lam hotel ibi inong lé, ibi neneng, ibi nyang mangat-mangat, leumak-leumak, beureukan bak mai kan, tai ipajoh sapeue nyang mangat-mangat. Hantom iék moto, hantom nyoe lam uteuen meureuka. Kadang si pencuri tujoh itamong GAM kan. Ilôn lôn peugah peujeulaih-jeulaih, hana bék takheun keu pribadi ureuëng. Bak mai keuh hantai eu moto baroe ka kaya. Ha, na teuingat pulo angka-angka beu nyoe bak jaroe kah Aceh nyoe, bèk cumeh lé, NKRI mati harga, begini begitu, nyan ditem maté, ipoh ru. Pokok jih pangkat nyan beubèk cumeh. Ha, meunyoe na salah bacut, ibagah-bagah, cari kalimat. Yo, mah bèk idrop. Kali takalon kan? Ha, jadi poin jih, setiap negara, setiap perjuangan, yang penting pemahaman kepentingan nasional negara nyan, ikheun interest of Aceh nyan, kepentingan nasional Aceh nyan lebih penting daripada kepentingan pribadi. Sabab ketika ureueng Aceh ka geupike kepentingan pribadi, hana akan selamat Aceh nyan. Sabab jeuet diganggu lé gob. Ketika nanggroe Aceh nyang keudeh kepentingan nasional nyang ka teudong, mamandum warga negara Aceh akan dilindungi oleh negara Islam Aceh. Maka pakon baru jeuet Islam nyang kafah? Karena negara Islam melindungi hukum Islam di Aceh nyan. Uroe nyoe hana pribadi. Walaupun na dayah 25 boh, na murid geuh meuseureutôh ribèe droe, tetapi tetap payah geujak seumah-seumah Jawa. Nyang hana jiteupeue agama, ka geujak peugah bapak, bapak, bapak. Padahai nyan ulama icôm jaroe lé aneuk murid 25 ribèe droe, meunyoe uroe raya geuteumé amplop lagèe nyan. Meunyoe ijok 10 ribèe, padum kan cit kali. Ngon amplop nyan mantong tujoh keuturonan hana payah keureuja lé. Hai hana lé geujak u blang. Ka jeuet keu alat bisnis nyan. Nyang galom ijok lé sipa-i, galom proposal, galom seudeukah nyoe, seudeukah jih. Ha, teupeu-teupeu, pokok ka mangat inan. Ha, bantu bapak, Pak Pangdam kai gantom jak peusijuek lé nyan, tiga peusijuek padum teupeu. 5 miliar, 10 miliar. Ha, sipa-i cit nyai sabawa jih kali dipeusan lé Fir'aun di Jakarta. Nyoe ka jak u Aceh. Nyan teungku nyang ka lheueh meutuléh nyan, ka na nyan teungku Pancasila nyan. Sa dua lhèe peuet 100 droe tuléh. 100 ulama Aceh karismatik. Nyoe harôh ka meurumpok ngon nyoe beuh. Nyan lembaga-lembaga vertikal sipa-i, geukheun vertikal nyang tunduk langsung keu sipa-i. Hana tunduk keu gubernur Jawa peuduek i Aceh. Contoh Pangdam, Kapolda, Kajati, Kementerian Hukum dan HAM, Kanwil jih, Agama, na nam boh. Nyan hana urusan jih. Nyan jih watèe trok u Aceh nyan, jih nyan ka na teungku-teungku Pancasila bak jaroe. Akan dihôi sidroe-droe. Nyan akan dipeusaboh kan, kali kejadian kan. Tanggal padum, November 2023. Peusapat teungku-teungku Pancasila bak Makodam Aceh. Markas besar Komando Residen Militer peue nyan. Kodam Daerah Iskandar Muda 1. Oleh yue rugum boh kreh mat jaroe bak dada kheun Pancasila. Oleh kheun lagu Indonesia Raya. Watèe takheun teungku Pancasila mama ai beungèh. Padahai nyan lagu Indonesia Raya ai peuucap. Walaupun na geusok ija krong, meukonok-konok lom anggok-anggok. Watèe woe teubiet ka na bungkôh taih u bibir raya. Nyang galom amplop. Poin jih nyang neutanyong lé droen Teungku Abu Gila. Setiap perjuangan peureulèe pemahaman, setiap perjuangan peureulèe ileumèe, setiap perjuangan peureulèe didikan kepentingan nasional Aceh. Hana akan dawa geutanyoe. Ketika kepentingan nasional Aceh lebih tinggi daripada kepentingan pribadi. Menyangkut dengan simpatisan yang terjadi korban pertumpahan darah watèe thôn Perang Cumbok nyan, nyan bisa diselesaikan oleh negara Islam Aceh. Hanya diselesaikan oleh nyang peuanco Aceh uroe nyoe nyang geukheun penjajah bansa Belanda laôt nyan. Sipa-i budok nyan. Meunan tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Termasuk munafék nyang ija krong, peu keu munafék bak kampui. Nyan awaknyan mamandum dipeulara lé Jawa demi kepentingan NKRI harga mati atau mati harga. Ha, jadi watèe taungkapkan secara ilmiah, data dan fakta, jeuet tapeungeuriyong jeuet secara akurat ikheun. Contoh tapeugah uroe nyoe. Pakiban cara di rumoh sikula, tanoh-tanoh Aceh, bangunan-bangunan Aceh, sikula-sikula Aceh, guru ureueng Aceh, pakon buku ka ata Jawa? Kan aneh kan? Kan sangat ironis. Tanoh-tanoh tanyoe. Bangunan ata tanyoe. Peusapat péng peugöt akhé jih ka tajok dinegrikan lé sipa-i, dipeuseutôh lé sipa-i, sampai ibi ijazah lé sipa-i, sampai buku sipa-i tabeuet. Aneh kan? Nyan sikula umum. Sikula agama, i dayah. Tanoh geutanyoe, bangunan geutanyoe, teungku geutanyoe, neupeue geutanyoe. Teutapi hanjeuet lawan bansa Belanda laôt nyan. Akhé jih teungku nyan lagèe singa hana gigau. Lagèe rimueng hana gigau ka mamandum ompong. Ha? Peue cita-cita tajak beuet, peue cita-cita tajak sikula? Untuk tapeuseulamat Aceh nyan donya dan akhirat. Dari perintah Allah, kon perintah Soekarno. Tetapi nyoe hana dipaham lé ureuëng Aceh. Akhé jih peue nyang teujadi uroe nyoe? Keumunafikan kan? Munafék geutanyoe. Tapi hana tasadari geutanyoe ka jeuet keu munafék. Nyang taagung-agungkan bupati, oma nyang pat bubur buka puasa bersama. Na lom ureuëng ikheun, peue ka geujak persoalkan masalah buka puasa bersama. Uroe nyoe pancuri tujoh ipuasa, pancuri tujoh ijak u haji, penjajah ijak u haji, penjajah ipeugah droe Islam. Tapi tanyoe hana takaji. Penjajah haji Islam tujuan jih keupeue? Supaya jeuet ditaklukkan Aceh nyan karena ureuëng Aceh Islam. Ipeugah droe Islam. Imé ureuëng haji lom. Digratiskan lom jak haji. Peulom panitia haji, hana payah jak haji. Meunyoe keu lôn nyan haji penjajah. Hana soe kaji uroe nyoe peue makna nyang lôn kheun nyoe haji penjajah. Le lôn kheun, lôn peujeulaih lé lôn lom. Haji penjajah arti jih, ijih dikeureuja saban ngon penjajah. Sumber dana finansial jih dari penjajah. Dipeubloe agama, dipeubloe ayat Allah demi kepentingan penjajah, dan haji nyan menjadi alat komersial untuk ditaklukkan Aceh nyan supaya bék teudong negara Islam Aceh. Nyoe poin jih. Nyoe hana disadari lé ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang ka euforia bak bubur nyang pih kheun, buka puasa bersama, diceramah na tazkirah lom, sigohlom buka puasa bersama dibi ceramah lam Islam. Pada tujuan jih kon demi Islam, tapi diperjualbelikan Islam menjadi alat komersial untuk didakwahkan Islam, tetapi kon nyan tujuan akhé jih. Oriented jih kheun, orientasi jih, destination jih kheun bahasa Inggris. Mamadum peukong NKRI mati harga di Aceh. Maka watée maté ureuëng Aceh nyan hana ipeduli karena memang nyan tujuan sipa-i. Dipeumaté secara fisik, dipeumaté secara mental, dipeumaté secara geukheun hidup segan mati tak mau. Mati suri ureuëng Aceh. Ureuëng meujak-jak tapi hana até. Ureuëng meujak-jak tapi lagée robot. Ureuëng meujak-jak tapi hana tujuan. Ureuëng jeuet keu teungku tapi hana tujuan. Ureuëng dibeuet tapi hana tujuan. Ureuëng dijak sikula tapi hana tujuan. Mamadum ka jeuet keu lamiet Jawa. Meunan dilée, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman dan kebiadaban munafék-munafék di Aceh nyan. Gét jroh, Yang Mulia, terima kasih. Ka geudeuh masalah nyan telah Abu Daud Breueh, Yang Mulia. Jadi, lôn na su-e nyang mungkin gohlom teujaweueb oleh kajian-kajian lôn. Lôn na lôn jak daerah Gampông Ceumbok. Gampông nyan jinoe rata-rata ureuëng di gampông nyan ka itreun u Gunong Kong. Jadi di daerah nyan, Yang Mulia, di daerah Kecamatan Alue Bili, di daerah Ceumbok nyan ramé ureuëng peungikot Daud Ceumbok. Meunyoe tajak daerah nyan, Yang Mulia, watée tapeugah perjuangan Aceh Merdeka, awaknyan seujalan, tetapi di saat tabangga-banggakan perjuangan secara detail, awaknyan beungéh. Mungkin, Yang Mulia, selaku generasi Aceh, kadang-kadang na nyang teupeue atau hana nyang teupeue, dan buku-buku nyang ka lôn baca hana lôn teumé, Yang Mulia, tentang pertikaian Perang Ceumbok. Mungkin Yang Mulia jeuet geujelaskan kiban pertikaian sehingga konflik nyan mantong na uroe nyoe, Yang Mulia. Gét jroh, Yang Mulia, nyoe jeuet geujelaskan secara detail, Yang Mulia. Gét, terima kasih. Kan Teungku Uleebalang Daud Ceumbok nyan kan di ateueh Keumala, daerah pecah prang jameun, watée jameun prang saudara antara Pusat nyang geupimpin lé Abu Daud Breueh. Nyoe nyang lôn teupeue beuh, tapi kan detail jih geutanyoe kan lôn pih gohlom lahé pada saat nyan kan, masalah nyan thon 46. Prang Ceumbok nyan beureutoh thon 46 akibat adu domba pihak Soekarno nyang dikeureuja saban ngon Abu Daud Breueh. Tujuan jih diadu domba cuma saboh kata jih. Bék deungoe nyang Uleebalang nyan, imbiak peutamong Belanda keulai. Nyan kalimat nyang dihasut lé Soekarno. Isah bak keupinyueng Abu Daud Breueh. Di Abu Daud Breueh geupeudong Pusat untuk geugagalkan dan geupoh nyang prang saudara nyan, proh Uleebalang nyan supaya bék peutamong Belanda geupeugah. Sementara di Teungku Teungku Ulèe Balang Daud Syah nyoe, nyang dipeukheun di Keumala nyoe, di Pidie, di watèe peukheun watèe Gunong Meulinteung bak talalon. Jadi, nyoe kan pasti na keuturonan, na simpatisan, beurangkapat mantong donya nyoe. Jadi, meunyoe peujuangan asli Aceh Merdeka, seubeutôi jih hana urusan deungon persoalan person. Nyoe kan secara kolektif, secara berjamaah, ateueh nan negara Aceh mengembalikan harkat dan martabat Aceh nyoe menjadi negara Islam. Hana peureulèe dipertentangkan soe po soe mantong. Kecuali hana ureueng hana muphom huköm negara Islam. Hana muphom huköm negara Kesultanan Islam. Karena pada hakikat jih, watèe teudong negara Islam Darussalam nyoe, mamandum level of the level itu. Mamandum status predikat sosial bangsa Aceh nyoe bergabung di bawah negara Islam Aceh. Peu kheueh dari kalangan masyarakat biasa, dari kalangan intelektual, alim ulama, tokoh ulèe balang, raja mandum di bawah negara hukum Aceh, Islam, dan menganut kanun Al-Habsyi, Meukuta Alam. Jadi ketika nyoe nyang nyoe hana diperdebatkan dan hana dipersoalkan. Yang dipersoalkan nyoe kan simpatisan bunoe. Na ureueng nyang dikorbankan oleh Pusa, na ureueng nyang dikorbankan oleh Ulubalang. Nyoe kan terjadi perang saudara, ikheun bro. Tapi nyoe hana diselesaikan karena memang nyan kerja-kerja antek-antek Belanda. Soekarno nyan antek Belanda, jih hana diberjuang. Ya, salah. Tapi le uroe nyoe ureueng Aceh nyan hana lé geubaca sejarah droe, ka geubaca sejarah keutuprak Jawa. Peulom ka ipajoh gaji bak Jawa, ka jeuet keu lamiet Jawa. Jadi biak susah untuk taterangkan bak lamiet. Karena payah tapeumerdeka cara seumiké ilèe baru jeuet taterangkan masalah peradaban Islam di Aceh dan negara Islam di Aceh. Maka peue geupeugah lé wali sabe? Hana jeuet tapeumerdeka Aceh nyan ketika bangsa Aceh nyan hana kon utak merdeka, kon cara seumiké merdeka. Cara seumiké lamiet uroe nyoe, mulai gubernur sampai keuchik nyan lumo. Bak lumo nyan hana iduek merdeka. Maka wali geupeugah sabe, gubernur sampai keuchik nyan lumo. Bak lumo nyan hana merdeka jih. Sabab jih lumo, ipeumpeuen lé gob, trok bak èk iboh lé gob. Sabab jih bak éh na itu èk. Lam éh nyan i éh ateueh èk lom. Nyan sidum lumo ba ni kheun, lagèe lumo éh yuk trieng kheun. Ilôn lôn deungoe bahasa wali geuucapkan katanya. Karena memang lumo, ha? Salah-salah lagèe lumo geutanyoe peulara lumo uroe mak meugang. Tabi eumpeuen, tabi eumpeuen, tapasoe nyang palong sabe, trok bak uroe tasie. Ka keujadian di Aceh nyan. Jawa nyan ianggap ureueng Aceh nyan lumo. Dari gubernur sampai keuchik, karena watèe trok bak uroe isie. Salah bacut icok aju kan, ipeulôn lam penjara, ka di keujadian. Dianggap lumo. Teubeutôi jih makna nyang geukheun lé wali nyan, nyan makna nyang dipeulaku lé Jawa. Karena dianggap soe mantong nyang ka jeuet keu lamiet Jawa nyan lumo, lumo Jawa peulara. Trok bak watèe ka trok bak uroe isie lagèe lumo uroe meugang. Ha, jadi menyangkut dengan perang Cumbu Awai, perang saudara nyan hana diselesaikan pakon, karena nyan bagian daripada kunci rayeuk bagi para penjajah di Aceh untuk uroe nyoe diadu domba lom keulayi. Setiap jiwa penjajah nyan jih hana peureulèe dia selesaikan hukum manusia atau hukum Allah, peulom awaknyan hana dihukum hukum Allah, awaknyan kan hukum sekuler kan. Nyoe hana trok paham. Sabab na deuh uroe nyoe kalimat bak Teungku Pancasila. Ha, teuh hana taseubut-seubut ulama. Sabab ulama hana kerja saban ngon penjajah. Hana saban, hana kerja saban ngon bangsa blah di laôt ni. Ha. Ipeugah uroe nyoe, ha, hanjeuet lawan-lawan pemerintah nyan. Hibah keuh, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, pokoknya hanjeuet mandum. Pane iteupeue jeuet ngon hanjeuet, karena memang hana ipeurunoe di bak ijak beuet ngon bak ijak sikula. Hana lé kata gob mandum. Kalau kita peugah bunoe, hana lé tujuan jih, ijak beuet nyan hana deuh putra oriented jih. Oriented jih hana na bèk lawan Pancasila. Asai beujeuet seumbahyang, turi keutauhidan bacut, beujeuet, peukheun meuhadah, peukheun meusuci, ka tateupeue hadah subuet, hadah rayeuk, huköm Islam cut ka jeuet. Peukara negara Islam nyan han bèk peugah-peugah lé. Nyan teuk itudoh makar geutanyoe. Itu dayah-dayah teuk, meupèng hai bi teuk. Nyan teungku-teungku takot meurana, uroe nyoe teungku kan ka seunang, peukheun dosen-dosen ka seunang, ka ék moto mewah, neupeue mewah. Cara seumiké lamiet memang lagèe nyan jih, hana risiko jih lamiet. Lamiet ijih hantom pike pakriban cara bayeue listrik dalam rumoh. Hana payah seumike pakriban mita breueh. Hana payah seumike pakriban mita minyeuk moto, meunyoe na moto, atau mupok moto, payah peugöt moto. Hana jih, bayeue pajak moto, bayeue nyoe, bayeue hana. Di lamiet jih cara seumike, dapu beugleh, WC beugleh, keurimeh beuleu. Nyan uroe nyoe kana bak lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe Aceh nyan. Cara seumike keurimeh beuleu. Imeudoa nyan beubèk pajoh bu ilèe ureueng po rumoh ataupun nyoe pajoh bu bèk abéh pajoh udeueng nyan, beutinggai keu jih meulhèe boh. Nyoe cara seumike lamiet. Man kaya goe bang lamiet-lamiet nyan, cit dipeukaya jih. Hanya seubatas kaya keudroe, tapi han jeuet peukaya keu ureueng laén. Dan diawasi kaya jih, takot bèk le that kaya, takot ilawan majikan jih. Ha, hai peucarông jih. Ha, jadi cara didoktrin jih melalui lem hanah meunoe, lem hanah bang nah. Ha, lem hambui. Jadi ureueng-ureueng kai peutamong lam lem hanah nyan, cara dipeurunoe ya dipeurunoe nyan lah pertahan, apa ikheun nyan, dalam Lembaga Pertahanan Nasional sipa-i nyan dipeurunoe cara seumike sipa-i. Untuk cara ipeuék bacut. Kiban cara ipeuék? Nyoe bapak-bapak, ibu-ibu, nyan nyoe peurunoe bak nyan. Nyan ka tateupeue dah nyoe peurunoe nyan. Peue ikheun? Dari Sabang sampai Merauke, bapak-bapak di sini di Lembaga Pertahanan Nasional Indonesia ini, Lemhanas, ureueng-ureueng nyang ka ilém utak, nyang utak bui. Ipeuék bacut. Negeri ini di tangan bapak-bapak. Pecah atau tidaknya pecah, kuat atau tidak kuatnya negara Republik Indonesia ini, NKRI harga mati adalah di tangan bapak. Bapak menjadi raja-raja kecil di daerah. Harus mempertahankan ini. Gaji bapak luar biasa, kebutuhan bapak, kemewahan bapak. Bapak-bapak meuguek tadi. Nyan diwoe gampông, mai sakét hana teumé jak kalon. Payah jak peugah ikheun TOT, training of the trainer lom. Dipeungeut ureueng laén lom, karena jih ka ipeungeut lé Jawa deh di Lemhanas nyan. Utak jih nyang ka irah dan dicuci nyan. Brainwash kan. Jak peungeut ureueng ngaji Aceh lom. Nyang Medan jak peungeut ureueng Medan, seluruh lagèe nyan peugah. Nyoe geukheun bagian daripada strategi doktrinisasi geukheun. Jadi menyangkut dengan persoalan perjuangan Aceh na ureueng hana seunang, nyan hana trok ileumèe, payah tabi ileumèe, Teungku Abu Dikula. Ketika jih ka diteupeue kepentingan Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi, nyan ka muphom. Tapi meunyoe dipike kepentingan pribadi lebih gèt daripada kepentingan nasional, nyan hana muphom perjuangan. Meunan cit lagèe awak sipa-i. Awak sipa-i peutamong lé bak sikula Lemhanas nyan, dirah utak lé. Nyan peu keuh beukah mantan peujuang GAM nyan, nyang ka di menyerah, nyan dirah utak lé. DPR 3 buleuen, jak u Jakarta tadi. Teungoh jak sikula nyan, teungoh idi-idi nyan, nyang lam hotel ibi inong lé, ibi neneng, ibi nyang mangat-mangat, leumak-leumak, beureukom bak mai kan, tai pajoh sapeue nyang mangat-mangat. Hantom iék moto, hantom nyoe lam uteuen meureukom. Kadang cit pencuri tujoh tamong GAM kan. Ilôn lôn peugah beujeulaih-jeulaih, hana bèk takheun pribadi ureueng. Bak mai kan hantom iék moto beureukom, ka kaya. Ha, nanti ingat pulo nyang ka angkat beuh, nyoe bak jaroe kah Aceh nyoe, bèk cumeh lé, NKRI mati harga, begini begitu, nyan ditem mati, ipoh ureueng. Pokok jih pangkat nyan beubèk cumeh. Ha, meunyoe na salah bacut, ibagah-bagah, cari kalimat. Yo, meuhan bèk idrop. Kali takalon kan? Ha, jadi poin jih, setiap negara, setiap perjuangan, yang penting pemahaman kepentingan nasional negara nyan, ikheun interest of Aceh nyan, kepentingan nasional Aceh nyan lebih penting daripada kepentingan pribadi. Sabab ketika ureueng Aceh ka geupike kepentingan pribadi, hana akan selamat Aceh nyan. Sabab jeuet diganggu lé gob. Ketika nanggroe Aceh nyang keudeh kepentingan nasional nyang ka teudong, mamandum warga negara Aceh akan dilindungi oleh negara Islam Aceh. Maka pakon baru jeuet Islam nyan kafah? Karena negara Islam melindungi hukum Islam di Aceh nyan. Uroe nyoe hana pribadi. Walaupun na dayah 25 boh, na murid geuh meuseureutôh ribèe droe, tetapi tetap payah geujak seumah-seumah Jawa. Nyang hana jiteupeue agama, ka geujak peugah bapak, bapak, bapak. Padahai nyan ulama icôm jaroe lé aneuk murid 25 ribèe droe, meunyoe uroe raya geuteumé amplop lagèe nyan. Meunyoe ijok 10 ribèe padum kan cit kali. Ngon amplop nyan mantong tujoh keuturonan hana payah keureuja lé. Hai hana lé geujak u blang. Ka jeuet keu alat bisnis nyan. Nyang galom ijok lé sipa-i, galom proposal, galom seudeukah nyoe, seudeukah jih. Ha, teupeu-teupeu, pokok ka mangat na. Ha, bantu bapak, Pak Pangdam kai gantom jak peusijuek lé nyan, tiga peusijuek padum teupeu. 5 miliar, 10 miliar. Ha, sipa-i cit nyai saboh jih kali dipeusan lé Fir'aun di Jakarta. Nyoe ka jak u Aceh. Nyan teungku nyang ka lheueh meutuléh nyan, ka na nyan teungku Pancasila nyan. Sa dua lhèe peuet 100 droe tuléh. 100 ulama Aceh karismatik. Nyoe harôh ka meurumpok ngon nyoe beuh. Nyan lembaga-lembaga vertikal sipa-i, geukheun vertikal nyang tunduk langsung keu sipa-i. Hana tunduk keu gubernur Jawa peuduek i Aceh. Contoh Pangdam, Kapolda, Kajati, Kementerian Hukum dan HAM, Kanwil jih, Agama, na nam boh. Nyan hana urusan jih. Nyan jih watèe trok u Aceh nyan, jih nyan ka na teungku-teungku Pancasila bak jaroe. Akan dihôi sidroe-droe. Nyan akan dipeusaboh kan, kejadian kan. Tanggal padum, November 2023. Peusapat teungku-teungku Pancasila bak Makodam Aceh. Markas Besar Komando Residen Militer peue nyan. Kodam Daerah Iskandar Muda 1. Oleh yue rugom boh kreh mat jaroe bak dada kheun Pancasila. Oleh kheun lagu Indonesia Raya. Watèe takheun teungku Pancasila mama ai beungèh. Padahai nyan lagu Indonesia Raya ai peuucap. Walaupun na geusok ija krong, meukonok-konok lom anggok-anggok. Watèe woe teubiet ka na bungkôh taih u bibir raya. Nyang galom amplop. Poin jih nyang neutanyong lé droen Teungku Abu Gila. Setiap perjuangan peureulèe pemahaman, setiap perjuangan peureulèe ileumèe, setiap perjuangan peureulèe didikan kepentingan nasional Aceh. Hana akan dawa geutanyoe. Ketika kepentingan nasional Aceh lebih tinggi daripada kepentingan pribadi. Menyangkut dengan simpatisan yang terjadi korban pertumpahan darah watèe thon Perang Cumbok nyan, nyan bisa diselesaikan oleh negara Islam Aceh, hanya diselesaikan oleh nyang peuanco Aceh uroe nyoe nyang geukheun penjajah bangsa blah di laôt nyan. Sipa-i budok nyan. Meunan tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Terima